Акьыба ачымазара амедицинаҿы ишәарҭоу адиагнозқәа рахь иԥхьаӡоуп. Ас еиԥш иҟоу ачымазара бааԥс зыхҟьо аҭагылазаашьақәа рацәоуп. Еиҳарак ауаҩытәыҩса игәабзиараҿы уи ацәырҵра ахҟьоит аҳауа бааԥс, арадиациа, еиуеиԥшым ахимиатә маҭәашьарқәа злоу афатә, аканцерогенқәа уҳәа убас иҵегьы. Иахьатәи аамҭазы акьыба ачымазара алагамҭатә стадиақәа рыхәышәтәразы рхы иадырхәо ахәшәқәеи апроцедурақәеи ыҟазаргьы, уи злаҽны иҟоу ауааԥсыра рыхәышәтәра акырӡа иуадаҩуп анауказы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иатәу аҳәынҭқарратә усбарҭа амилаҭтә онкологиатә центр аҿы шықәсык аҩныҵҟа иалыркаауеит 500 инарзынаԥшуа акьыба ачымазара хкқәа зыхьуа ауааԥсыра. Урҭ рахьтә амедицинатә гәаҭараан еиҳа-еиҳауп зырԥҳақәа акьыба ачымазара рымоу. Существует определённый стандарт обследования, который должен проходить каждый здоровый человек ежегодно. Это касается рентген лёгких, каждый здоровый человек должен проводить в год один раз, ультразвуковое исследование органов малого таза, брюшной полости, молочных желёз. После 40-50 лет каждая женщина должна проходить маммографическое исследование, рентгеномаммографическое. Для категории пациентов после 50 лет 2-3 года раз должно проводиться исследование кишечника, колоноскопия, ФГДС. Ахәышәтәырҭа аспециалистцәа ишазгәарҭаз ала, 2017-тәи ашықәс нанҳәамза инаркны иахьанӡа аонкоцентр амаммологиеи агинекологиеи рхирургиатә ҟәшаҿы 48 инарзынаԥшуа аоперациақәа мҩаԥган. Амилаҭтә онкологиатә центр аҿы рхы иадырхәоит еиуеиԥшым арентгентә маҭәахәқәа. Урҭ ирыбзоураны аҳақьымцәа ачымазара ашьақәыргылара рылшоит ауаҩы ихаҿы, ихәдаҿы, ирԥҳақәа рҿы, икьатеиқәа рҿы. Иҟоуп иара убас аҳәса ргәабзиара гәазҭо арентгентқәагьы. Шықәсык ахь знык Аԥсны амилаҭтә онкоцентр аҿы имҩаԥысуеит заанаҵтәи онкологиатә чымазара аарԥшра ҳәа хьӡыс измоу мчыбжьыктәи акциа. Уи рхы аладырхәыр рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Аонкологиатә центр амаммологиеи агинекологиеи рхирургиатә ҟәша аиҳабы Мрамза Кәарҷиаԥҳа иазгәалҭеит, акьыба ачымазара ишәарҭоу астадиа ахь имиасразы шықәсык ахь знык иадамзаргьы ауаҩы амедицинатә гәаҭара дахысуазар шакәу. В целом в Абхазии рак лёгкого выходит на первое место. Среди мужчин рак лёгкого на первом месте, среди женщин рак молочной железы занимает лидирующее положение. Печален тот факт, что выявляемость заболевания на четвёртой стадии, на запущенных стадиях, она высокая, очень высокая для Абхазии. Это опять-таки ещё раз говорит о том, что недостаточно онконастороженности у населения, у врачей других специализаций. Амра Кәарҷиаԥҳа лажәақәа рыла, иахьатәи аамҭазы акьыба ачымазара заанаҵтәи астадиа алыргара алшара ыҟоуп. Убри аҟнытә араҟа аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылоит ианаамҭоу аҽгәаҭареи заанаҵы ачымазара хкы аилкаареи. Изаамҭанытәу амедицинатә гәаҭара ачымазаҩ иԥсҭазаара еснагь еиқәнархоит ҳәа азгәалҭоит аспециалист. Саид Џьарсалиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.